norokni o kok swngmarok. Mo tabukni o jorao belai kheno nangkukmani norokni o kok swngmani. Plenary session mane party ni plenary session 1 years, wngya 2 years ni por por nwngo. Khe Tipra Motha 2021 ni 5 tarik February o Malancho Nibaso jormo rimani pore kwbangma program wngkha, kwbangma meeting wngkha, kintu omo khe ta alada. Mo plenary session ni bisingtwino Tripura hasteni chini bororokno chwng sana naio. Chwngno je bororok bongni kuno songbidhan kwrwi, borokni kuno gothontantro kwrwi, borokni kuno neta kwrwi, omo tini je samani, abono tini chini bubagra clear khe rikha. Chini central committee tongo, chini district committee tongo, chini block committee tongo, chini lower committee bo tongo. Mo committee jokhon jottono kwrak wngnai, chini Tipra Motha teibo raknai. Boni bagwi bubagra tini direct saka, puila ono nongni kamini songothon se rak rigradi. Puila ono norok kamini neta singradi. Norok neta oro kendro o phaiwi Rajbari o phaina swkang nini para se thangradi. Nini para rak khai se nwng Rajbari o neta hwnjaknai. Nini para o nwng ragwi maya hwnkhai jekunu jaga thangbo kunu ragwi manya. Boni bagwino bubagrano belai belai khe hambai ma rikha. O plenary session ni bisingtwino chini je songothon je tongmani, je 2021, 2022 kwbangma borok bibhinno dhoroner rup nawi, kebo Mahadev, kebo Kali, kebo Lama Lampra, kebo Goriya hwnkhe nukjak phaimani. Tamo khe srai srai wngsuk sinai, tamo khe srai srai wngsuk sinai wngwi bo tongo. Kwbangma borok imang nugwi, onyo imang nugwi phaimani. O imang oro aswk jora kom bai bongni imang sopol wngya. Bongni uansukmani Ishwar saimani tongo. O Ishwarno chini bubagrano kok sai tongo. Sabono bo jora tamo khlainani. Boni bagwi amtwi bororok twrwk twrwk kutul baikha. Kami amchai bo norok nai naidi. Je bororok tabuk je dolni yakarwi je joining, joining, joining hwnmani duniyani IPFT BJP no thum thumwi se BJP bo vote mankha ble Tiprasa amchaio. IPFT bachama jaga IPFT bo vote mankha ble, CPM bo ji mankha ble. Aborokno kwrwngsa jaga hwnkhe kwbang khe phunugo. Ekmatro koyekjon bade kebo Tipra Mothani kutul yakho ebong kubo kutul glak. Kwbangma kok sao.